ég held ég hafi verið að setja hljóðið á, er ég Bill Gates bara pabbi minni Ég veit ekki hvort ég var að horfa á leikinn eða bara í kamerun Já Ég sagði, horfa bara í kamerun Bara gera bæði Já Gleimtir ef horfa er aðeins mikið Já, já Já, já Hans skoti, nú heyrðist þetta er aðskoð Hæðu Nú verðið að gefa þessu smá svo Nú getið lýst þessu alveg hér til því Vistu að þessu Nei, ætla þú að lýsa og ég var á kamerinu eða? Nei, ég er ekki það góð við lýsa Sjó Hver er eða þetta, ég sjá þetta Það er rottfíma Já, heyrðu þið Steindi Junior Við varum að skoða þetta Nei, þetta er eins og Við sjáum nú svo Mistur af þessu, ég vil að mista þessu Nei, ég náðu þessu Sjáum mann hér Það varum að Ég sá svo þetta eitthvað, ég gerði því myndaður Það fagnaði vel, það er nú að við sjáum það Já Það var allavega gert Já Og hann þetta verðaði fleiri Ja, komm! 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 Ja, komm!
GK. Það er alltaf skreit, það skeitir með vinstri þarna kallir.
Og nóg að því í gær. Já. Og þeir miklu PSG-menn voru ósáttir að fá þetta víti á ykkur. Ég var svona nokkuð með hlutlaus en ég var sáttur. Þú var sáttur? Já. Ég veit ekki, ég er ekki eins og viss hvort mér var fullst að vera víti. Kannski var það bara þegar ég held með meira um PSG. Núna sjá það við kast með. Sjöndir út þetta, ekki mark. Svo framlengt í Porto og Róma og það voru tvær eða tvisvar sem notað var sko. Það var fyrst dæmt víti fyrir Porto síðan var sko víti, hvort að Róma hefði átt að hafa víti það var sko nokkra mínútur, eða tvær mínútur eitthvað líka, það var ekki Það er versta vik, tengur svo andan tíl Hópla Þannig að það varst ekki með það reynir hérna þeirra mörkir sinni en Það er tísmell á þetta Þú breyta bara á svo transition Þegar ég gleði mig það Einhver aðeins á köllunum núna? Já Nei, veistu þegar ég setta hérna frá hliðalum og beint upp í samskiptin fjær á lofti En erum við að stoppa á milli leikja? Nei, það Nei, já, spurði ykkur það tíma, það er á öðru forut hérna niður, þið sjáum við það Já Eitthvað, snappið eitthvað það, um hann fyrir Yes, já Þið sjáum við það að telja, þetta er eitthvað stopp og svo er sem eitthvað bógi í nör, það er rísett Ok, upp Yes Það er að Þetta verið að við höfum stutt kaffi og mikið mikið Já, ég er til Fáttum við tæn ykkur Ætlað þú ekkert að lýsa? Nei, ég nann í hinn Ég get ekki lýst, sko Það þarf ekki að lýsa? Jó, við erum held líka áhorfandi Já, hefur verið að horfa á leikinn Og Gummi ferir boltan, hann sendir á Jóhannes Óla Þetta er ekki að fella mynda alveg Á, með að sýsta hann Hver? Johannes? Á hvern? Steinar Aha Þetta þarf að við skýrum Hvers var, já Hvað er það?
Það er nú ekkert mikið eftir að leiknum, það er 20 mínútur eða eitthvað. Já, skari, skemmtilega. Kaldur? Það var gott að hérna að platta þig eða? Ég var að skilja okkur þessu hérna í buxum. Ha? Ég var alveg að skilja þessu í buxum. Skil sem þetta ekki hennar. Hvað er hann að vera með? Ég stutt um sokkum. Kóngurinn Almar. Sjáum hann. Hér er mynd. Fyrirlið var svo fyrir þessum legg. Já. Já, ég, ok. Ákveðu hún það? Já. Ósa. Þetta er ekki búið. Jú, þetta er búið. Það eru tókar. Hver? Káman. Ég sé ekki hvað það gerast þegar ég horf á Miljálur. Gapaði mig. Látum okkur sjá. Þetta er nú brotatalið. Nú er þetta. Þetta er að sé eitthvað fyrir okkur að geta hinni, sniðið. Nei. Bull er það. Hvaða bull er það? Það komst þér langt í escape room. Þetta er það síðan gott. Ekki kvölda mér sko. Já, sniðið svo, þú fyrir alveg ekki nættileg hvernig. Það er bara alveg svo leiðis. Jó, hann er sjálfur brotlegur. Brotlegur. Það virkar. Tekið það í stappa. Já, ég þá bara lýsa það. Ég nenni ekki. Erfitt að taka. Það er erfitt að taka upp og lýsa. Það er ekki það að lýsa. Jú. Það er ekki það að harta fólk sem er að lýsa. Við erum ekki með enn svona sem að stílum, ég er mjög bara gaman að næsta lýsa þannig að þeir eru með svona staðrindir. Ég er með fullt af staðinu. Já. Þannig séð ekki tveggjum þetta horfa lýsa hér. Það er hér að segja þér. Ef við lýsum, þá erum við bara að fara að endurtaka það sem er að gerast það. Nei. Allt ekki svona.
Það er ekkert gaman að hlusta. Þú lýsir. Nei, það er ekkert gaman að hlusta á bara eitthvað. Það sem er að gera stöðu. Það er alltaf að kommenta, það er að lýsa. Það er alltaf að kommenta ef við höfum að lýsa. Jú, án ljóks. Svo allsæður. Það er, þú veist, það er allt vont í svona fylgta, sko. Í alvörunni, sko. Herru, þetta er nú að skjóti okkar menn. Þetta var alveg ókjast á hún. Hilmar og stáli, svo, sko. Það veist einu hérna. Það er léttlega kandi nýja hérna. Hrópar mann og annan. Dísus kom mér að kalta á puttunum núna hans. Það var kom hálfleikur 45 cirka. Það var kannski 5 mínútur. 50, þannig að það eru 24 mínútur komur að sem það stendur sem er klukkunni, sko. Já. Elsku Sneið. Já, hann er þessu, myndi hann að þessu. Þessu, hann er rúmið. Buffaður hann að Máni. Sæðan að Jorginho. Settur hann á jála. Settur að Jorginho. Snillingur. Snilli. Þú ættir að líka GK við einum við einn leikmann. Hvaða leikmann er? Væri það? Væri það Jorginho? Væri það? Kanté? Nei, Kanté er ömulegur í fótbolta. Nei. Ertu bengur hérna sem getur hérna? Læstu hérna? Einhver tíma? Já. Nei. Það er ekki langt sem þetta. Já, jú, ég held við hvað það er. En hól og hann til. Hann til. Sjáðu ég, Jorginho. Þú sjáðu Jorginho? Já. Hann gerir alltaf neitt, Jorginho. Ó, gerir hann ekki neitt sérast að leika? Vó, hann er búin að gera eitthvað í einum leik. Þú sagðir aldrei. Ha? Þú sagðir aldrei. Herru, þú ert að trufla mig, ég ekki að náða taka. Það var annað markið hans á leiktíðinni, er það? Já. Hvað er komið að vera hvað sést? Á leiktíðinni? Já. Ekki ekki enn sko. Hann búið... Er hann búin að koma með eitthvað sést? Já, það hlýtur að vera. Hann er allt í lagi. Hann er auðmikið svona. Hann er eitthvað svona... Það sé að Gunni sé auðmikið. Nei. Hann getur ekki verið nákvæmlega eins sko. Ég er alveg eins og Messi. Það er eins og Messi. Þú Messi? Já, ég er svo tegð lítill. Já. Ég er svo tegð lítill. Þú ert svona að ekki fænum á? Nei. Jó. Hann er shit. Ok.
Þetta er mynda flutningarna sem er hér í gangi. Þetta er einu versta ákvörðunartaka sem ég hef tekið að koma maður henni. Af því ég held að ég er ekki með tær lengur, sko. Heyrðu, ég er ekki með putta á það, sko. Já, Stebbi er ekki hönskum innan undir markhúsi, sko. Ef hann er ekki vettlingum. Heldur hann sé vettlingum innan undir hönskum? Já. Það er lítið svona, það er eitthvað frosin, sko. Þá bara næst hérna mér, þá bara fyrir höndin mér. Nei, láttu ekki svona. Viðrar vel í dag. Við þurfum að fá teppi eða. Við sækjum okkur eitthvað þegar við förum inn í hana. Sjá okkur mann hér. Þeir slúta þessu. Stefán Ólafur var ekki viss. Nei. Ekki viss. Þetta byrjar alltaf að þér er ekkert kalt. Ha? Þetta byrjar alltaf að þér er ekkert kalt. Svo var þetta til hægt. Svo bara allt í innu fer þetta svo mikla uppleið. Kuldinn, sko. Ætlað þú að fá fjölskyldu tilbúið á Ólís eftir það? Ég var reynda til í það, sko. Svo glúðsinn. Knúðsinn fæði sér oft fjölskyldi tilbúið. Hvað? Knúðsinn fæði sér oft fjölskyldi tilbúið Óli, sko. Knúðsinn? Já, við erum helginn. Hann fer ekki út úr húsi við helga, sko. Er hann með kort? Hann með svona sko? Knúðsinn? Já. Ég veit ekki. Þú var afslátt. Já. Það er hann með sko? Hvað var eftir enn einum? Það er maður kjúklingaburgur á afslátt. Það er bara ostborgari eða mozzarella stangir eða. Ah, svo við veist. Þannig að við borðum ekki, sko. Kjúlaborgara, sko. Chicken burger. Þetta er sósan eins og góð. Já, það er ekki svona hvít. Jú, veistu hvað sósan? Þetta er svona hvítlegs ostasósa einhver eða eitthvað, hei. Þetta er það ruggóð sósan. Sjá, hér séu Pál Ingi. Besta sósan sem... Besta sósan sem ég fengi er nöðinna. Barbecue. Sveppa henni. Á sjákær? Já. Sjákær? Það er bara eitt besta sósa sem ég smá. Hér sjáum við stúlkunnar eru að gera sig tilbúnar. Nei, þeir sjá það ekki. Nei, hér sjáum við sjáum það. Já, við og allt ekki að tala það. Nei. Okay. Ég er með að banna að lýsa hérna. Helvu, hann brýtur á DK. Já. Það getið eftir. Ekki mótmælt þessu. Þeir eru beinsbrotnaði þeirra Gunnar Kjartan. Já, nú var ég tölvunni. Við verðum að valsa reynstu leiðina eftir svo. Shit, hvað er galt. Ég er að fá hæpa frum mér. Ert þú ninja? Það er mér ykkur með fólki stuðu. Hann var bara á PSG United í gær. Já. Þetta er skóngur. Sá hann hérna bennstilega fram. Ég var til að neyma hann ekki að bjóða mér á einhvern leik sko bara hérna var góð í Fortnite. Þú ert góð í Fortnite samt. Já, neyma er ekkert að bjóða mér. Nei. Ég er þetta ekki með blótt hár. En einu sinni var ég með blótt hár. Það fór gröftið auðkjallega nýtt ég. Já. Hér hefur við hotspinnu, má sjá. Og svo. Heldur að setnileikunum byrjuði strax og eftir. Ég ætla rétt að vona ekki, við þurfum á laupinn, annars skiljum við kameruna eftir í smá. Á, fáið bara seinni á hún. Já. Ég vona að reyndar að hann byrja strax á eftir. Nei. Jú, það er svo gott. Ekki strax eftir. Jú, það er svo fyrt til að gott á hún. Gott á hún. Já. Það myndi þetta ekki versna, sko. Það er gott á þig. Og þig. Nei.
skjöldi. Hérðu, þeir eru vinna kálunum boltan og sækjar hatt. Hann er sloppinn. Hann er sloppinn, gegn. Stefán Ólafur sér við honum. Frábær markmaður Stefán Ólafur. Þú var meir en þetta sko til þess að Þetta er að segja stebba. Ég held ég sé eini maður sem er aldrei klúður að einn öðnum átt að stebba. Aldrei. Sjáum þeir að hita upp sko. Já, já, þetta er bara 10 mínútur eftir þessu veika. Eða minnur, ég veit ekki hver. Það er. Og sjá Páll Yngri! Sér þarf hann að skemmtra í skeitinn. Sigurpáll Yngri. Sigurpáll Junior. Já. Sigurpáll Junior. Flottur leikmaður. En ekki skánaði veðrið þetta. Nei. 3-0. Snæði, þú verður að breyta því. Já, það er. Þú bara verður að breyta því. Steindi Juniorinu hundum boltan aftur. Það er bara ok. Jó, transition. Tjá, við tjáum þess transition. Já, hann var. Og það komið. Já, er þetta sem við sjáum og þetta sem við sjáum? Já. Sjá, það séu upp á lengri. Þetta er rúrpiltur. Jöfull. Vettlingarnir virka ekki á hennar músa, músinni. Einhver ætli óskapvæll því ekki dæma. Hann sendur á engan hana. Gunni. Það var sniður. Já, snillingum um boltan Gunni. Sjá. Og Máni. Hvað gerir hann? Sigurpáll Yngri. Vinnur hann á nýjan leik. Elmar í hafsend. Djöfull. Ég er með hiksta. Já. Það verður að fara inn. Hérðu, ég fer inn. Ég kem í hálfleik. Já. Já. Ok. Ok. Þú ert með þetta. Já, já. Vamos, vamos, vamos.
Komin aftur? Já, ég hafði bara að mýða sko, ég ætla ekkert að skilja eftir. Það ekkert að vals hinn. Nei, ég skil, ég kannski skilja eftir. Elsku snið. Steinar sér, sneiða Sigurpál, yngri. Nei, þetta ekki sneiða Sigurpál. Nei. Það að frétt. Þetta Sigurpál yngri. Sneiða Sigurpál er sitt yngri. Já, hvað er þetta? Sjáum við hérna Opnum fyrir Káa Þeir gjöra hvað Það ég skrýp á Díla við þetta eða hvað Nei Þeir eru að víti Káa menn Káa ekki Hvað er allir? Aðeins Jóhann Hann hefur orðið svolítið kalt eða hvað Hann er þannig í bílnum sér Já Hann hefur ekki séð Víti vildi komið fá, ég hefði nú ekki flauta á þetta Nei Já, hann hefði hægt Þetta bóðsir flautuna Þetta alveg mjög vill munur á mig sko Þetta var að fara inn í hús tæmið Já Maður stífnar upp í kuldanu sko Shit, hvað er vondast alltaf enn annars Nú var ég til í að spóla svona þrjá mánuði frá tíma sko Júní, cirka Fjóra, júlí Henni með ég sá eitt inni Hvað var það? Ég sá skúffuköku inni Ha, er það? Já, já Við langar ekkert eðla mítið Við fáum okkur Já Hver, var einhver inni? Nei, það var bara skúffuköku Og nýju Hérna Flæta það að þeir Nei, það eru sex Guðanarbærum Það eru sex eftir Nei, er þetta ekki bara 40 Það veit ég ekki Helvíti Það sé ekki þetta Þetta var sniðu Já, já Sjá Jóhannes Ólaf Hann er í Vapor Max Nei, hann er ekki Vapor Max Við Jóhannes hefum báðir í Vapor Max Heitist skotnir í dag, markanum Jó, já, ekki spurning Ekki spurning, alveg Þú veist að ég hefði getað verið amma sem spurning sko. Já Franku, frænda Hugrúnu Nei Aróni Nei Fannaði Nei Ingo og Nonna, sko Já, ég veit að hverja það Já Ingo Nonni Þannig að Börnir að Helgu Já, já, ég veit að hverja Jú, þetta eru bara 40 Já, við förum, nei Þetta erum að stoppa tíma Já Þú græðir það stöðum við minni Gamli Þar það fylg út úr glökkunni eða? Já Þú verður það bara eitthvað í sér sko Nei, hvernig stoppa því? Ég held bara þetta, ég hef veist ekki þetta var svona flókið hjá því Vertikal, já, rauði það Nei, ekki Hvað? Þetta aðeins Defaults Já, já, við græðum þetta eftir Það er næstilegt við byrjar Já, veistu þegar við fólk Herra, hann hvarf, sko Leikurinn? Nei Hver? Tíminn? Já, hann kemur aftur að Nei, sko, ég fók hana Thank you.
Alright. Thank you.
Blessaður. Þú ekki mæti Hauksson? Nei, við þurfum að æfa. Æfa. Fyrir vandi? Já. En við komum með skemmtatriði, sko. Já, já, já. Við tókum upp í dag. Bolti bara. Bæng. Úff. Herru. Ég fann aðra vellinga. Nei. Hvað eru þínir? Ég var svona. Það? Já. Herru, ég eru smá bókum í tíma. Nei. Hérna, tíminn, hann fer ekki í gangi á kjallinu. Ká að vinna? Já, það skoru bara bjöslum að þú varst að drulla. Ég er ekki að drulla, ég er að leita mér að hönsku. Ég finnum að ræfla hönskum, almennum hönskum, þú sék hvað þetta mikið drast sem ég á. Þú verður að fá því svona olympi. Já, þú verður að fara olympíuleika og svona. Nei, vetra olympíuleika. Það var alveg flott mark sem þið skóruðu, sko. Hjólastispinna. Nei. Það er ekki eins kalt samt að vera ekki að taka. Ha? Veistu það? Mér finnst betra að geta Heiðu. Hendurnar í vasan líka, sko. Það verður í hér. Þú ert í vettling. Ákveð ertu með hendur í vasan með öfnum vettling. Það var ennþá heilsa, með heldur að líka vörsku. Jæja. Var hér, úrst, varst þú í hönnsku um hennar í þrautin í dag, hvað þetta er það? Nei. Mér er ekki öðvilega kalt, sko. Ég fann ekki fyrir puttunum, mér er ég ekki íkjart þegar ég var búið. Ég fór sko með hendurinn var í pottinn, sko. Já, ég settist bara vona það inni. Það gerir líka gott. Það er mjög sterkur líka. Þú veist að... Það er alltaf best að setja hendurnar inn á sig, eða setja ekki honum. Hér sjáum við Hilmar. Þetta var sér góðskeiður. Hvernig hefur að hafa fyrirlega núna, hefur að hafa Tryggva? Já, hann kom með góðum bollum. Ráða, Tryggvi eða Sástu Stefán fyrir í dag. Jú. Tryggvi
og Marta eru vara fyrir leiðar. Herri, mér ekki kalt að pötta lengur. Nei, ekki. Ég ætla að geggja vettlingar. Ég líka í fingravettlingum minnum undir. Trafingu. Takk. Þér það kalt? Já, mér bara í rauninni. Pussi. Hallú, hvað að ski ég? Herri. Þú getur ekki það í alvöru að fara úr vettlingunum til að græða. Já. Ég vík með að nota bara nefið eða eitthvað. Herru, ég græði þetta. Herru, þú voru á fljótið bara. Skor. Já. Má sjá. Já, ég var andur. Ég var svo með fljótara þess að hann. Double kick að það. Já. Hanna. Má sjá. Nei, farið þið hérna nýjum. Já, herru, smúsin er það. Drast. Vitt síðan. Ó, ok. Já, ég kann það. Og transition. Nú komum þetta inn og fólki heima í stofu ánægð. Herri, góðu bolti. Engin ástæða hvað? Vel varði. Stjörnumarkastæða, Stefán Jólaði sem hann endast neður með eitt að minna. Ég nú að víst að minna. Jú, víst. Stofar ákanna. Ha? Stofar ákanna. Nei. Það leik við gangi. Engan galsa hér. Það var að passa þess að horfa ekki alltaf mikið nú að öllu. Þannig sver ég bara að ég var á bekkinn. Nei. Akkur tók ekki teppi? Náði teppi. Hvað er heldur þessi teppi? Niður klefa? Jó, ég veit það ekki. Á ég að náði teppi? Reynda að finna teppi. Ándjóks. Jó. Ég er hlutur það. Já. Ég veit að það var í flottur á þessu. Fannst það ekkert? Ekki, bara ekki neitt. Hún bara gagnslaus. Það
þessi vika kemur svo alveg hundherra sko. Herru! Það er útherra góði mörg. Er það vinna með það? Nei. Hvað er aðast þér núna? Hún mistar að marki. Er 3-0? Já. Þurftu að fara á hönskónum? Já. Og ég var ekkert öðla fljótur á þessu sko. Varstu fljótur en ég? Já. Enda vanur maður. Það ég er alveg með reynslu sko. Það er bara lindi greið þetta alltaf þannig þessu. Já. Já, herri, þú verður að muna að hreyfa myndaðið. Æ, sorry, sorry. Já, þá skiptu við bara. Ég þá var svona. Ég var hendur ekkert á móti því. Nei, ég var skipta. Nei. Það var múlum djúk. Jæja, leikmannakynning, kynnti fyrir okkur. Markmann, Vorsur, Sneiði. Nei. Hver sendir markið Vorsur? Steppi. Stefán og Jæja, ég nenni þess ekki. Þeir eru að kynna leikmennina. Þú baðist það í hálfleik. Nei, hálfleik, það myndir ekki. Já, þú sagði hálfleik líka á það. Hálfleik. Okay. Já, veist, já, ég kem bara í hálfleik, sagðu, þegar ég var farin að míga. Er það? Já, ég kem bara í hálfleik. Já, þetta er náttúrulega hálfleik. Herðu það ætla. Þeir eru búin að fá alveg sensa. Ég ætla að tippa að Völsungur snúið þessu við. Já, annað væri bara... Já, herri. Þú bara verðar að muna þetta snúið. Já, ef hún er tímanum í gang, hvað væri það? Tímanum? Já, ég var alltaf seitt, sko. Sjá, æ, ég ætla að gera eftir smá. Já, við getum líka bara að græða hálfleik. Já, við gerum það hálfleik. Já. Við erum bara rúglandi hálfleik. Þú veist, svo tjekka menn og það eru bara 20 minútur búnar og ó! Og bara, það er samt 40 minútur búnar. Eða bara ein minútur búinn og staðan 300. Já. Nú veist neði, eitthvað að bella, sko. Ég er ekki eins mikið í súmunni núna. Hei, sett henni gegn, þetta er frábær boltið undir að tryggva. Hvað er að gefast hér? Hilmar, alveg ekki alveg sko. Hófspila. Hvað er að fændi hún? Hvað er hún að hún? Jóhann Sóli, er það 180 mínútur maður í dag? Nei. Nei, hann búið með 80. Já. Og svo er eitthvað búið að þessum þegar. Hann tekur svona 100 og... Hann tekur 140 í dag. Já. Það er bara eitthvað maður. Síðasti 160 mínútna maður sem ég vissi að var Magnús Þóri. Já. Hann tók einhver tíman innan, 160 mínútur. Maður gerði þetta nú hefur maður verið yngri. Snið. Já. Og tvo engar í kyrfið. Það er mikið fólk. Sjá bara, Sigur Páll yngri. Nei, ég held að sé ekki Sigur Páll yngri. Jó, okkur ekki. Ég held að Sigur Páll sé bara Jakob enn að syngur. Það er það? Já. Jóni. Hann fær bara að brakka hann í öllin. Það er ekki hestur, sko. Það er ekki hestur, sko. Nei. Hún sagði brokka. Já. Það er bara hesta sem brokka. Búm. Sjá, góð bolti. Fastar, Erik, fram fastar! Áfram, áfram, Miki! Já, Miki, mjög gott!
Hvað er langt ykkur til, til að þú fara að mynda? Ég veit ekki hvað klukkan er, eða húst. Hver er leikurinn að byrja? Tjöfullinn. Það er svona 25 minútur, eða hálftíma. Í hérna, í þetta var í búi? Nei, það var hálfleikur. Það er ekki að meina það. Jú. Stefán, leikur sem er svo boltan. Æ, gleyndi mig svo, sorry. Verður til í að fá bara skotinu allt læri núna. Já, beint og fram og tónna. Kannski bolti nýbúin að fara út í snjóin, hann er blautur. Ég var til að taka bara glerharðan bolta og bombonum bara með fram og tónni. Já, fá hann síðan í andlitið. Krumpast allur. Sjokk, hvernig var það að svíkja? Ég ætti bara að koma út að svokka. Ég tók bara einhverja, hvað er það? Jól að svokka? Valsæður? Nei. Ertu frá þér? Ég var sæður. Þú er hann við? Já. En já, skuttlaði hjóna þér? Jó. Á Krúsveldi? Jóna.palma. Jóna.palma. Það er eitthvað vond lykt á hanskunum. Ég fann hún á hann líka. Vancouver hanskunum? Já. Ekki að þínum. Nei. Góð lykt á mínum hanskunum. Það er verið að vita ekki á menn. Ég held að menn sé að nota hanskana mína á... Það er bara aukslunum. Ha? Það er aukslunum, ég held að vera vita. Já, ég held að það líka. Var, sagði nei. Við byggðist velvinningar á því að það er engin tími. Snæði á sökinn á því. Nei. Fór inn í skúfa köku og glöndi að resta. Nei, herðu. Svona gera lýsar. Þetta er frábær úrslit. Þetta er frábær úrslitlegin. Gekk ekki. Þeir segðu ekkert hvað þeir eru ofra að mönsa, sko. Jú. Nei. Það er að þeir Martin Tyler verið að segja að mönsa einhverju kjöksvöku og... Apple Pie. Þrjún úr eftir að hann er inn á vikinu en... Við höfum trúið að okkar meiri mönsa ekki í spori. Alla var aftur mörg í dag. Ég er nú glaður á skúfuska hvernig það er ekki búinn eftir ekki. Og jafnvel hann að lengjan sem var hann að ég. Ha. Langlokan hann sem var. Já, já. Það er mikið góð. Það er að nappa henni á frænda henni. Jónasi? Já. Hann fyrir gefið mér allan. Hefur verra, hefur nappað einhvern í valdamiklum. Eins og... Hver er valdamesti maður á jörðinni? Valdamesti maður á jörðinni, ég myndi segja... Hver stjórnar allir í jörðinni? Er ekki ný því? Það er ekki bara Knúðsen, eða? Jú. Knúðsen? Það er verra, sko. Fjölskyld tilbúið með Knúðsen, það er eitthvað að skera það. Þannig að ná í hambúrgaran fyrir okkur. Fjörskilt tilbúið bara. Jó. Nei. Herri, rangur. Það fyrir, hvað verður á dæmi? Hann sagði bara áfram. Já, hvað verður á dæmi hans? Benni er sloppinn. Búm. Góð bolti. Sending í rat herr á hann. Svo gerir hann. Það er svo má. Hann leikar á hann á hann.
komin fyrir gefa stöðu og gefast fyrir og leikur ekki á mörduðunni. Æi, herri ég er svo langt frá boltanum sko. Þetta er viljum ykkur þessu sneiður að hægt. Nei, nei, hægt á þessu. Allt í lagi, allt í lagi. Hvað er markmaðan að gera í stuttunum? Það er lægi. Það er lægi. Ímyndar er hann fæst gott að vera með hennar. Vera með. Það er vera svona. Það er flott hendi í KKV. Og þeir eru að. Þessi skoraði fyrsta marki. Sem er sitt á þetta. Núna og. Álur. Erum við það, erum við það? Það var ekki við það. Æ. Þú voru að mæta í kvöld hana? Á skóla þetta er alltaf? Já. Nei, líka hafa mér súpu. Það er súpa? Já. Hvað heldur þú að ég hafa mér mat með skei? Er það ekki bara refla sem geti ekki til? Tuggið? Já, ég alveg, veist, ég alveg tuggið skýr, sko. Þú borðar ekki, sko, borðar ekki með skeiða rörin ef maður þurfi, sko. Þú notar bara mjög. Veist það svo skýr? Já, ég held að sé steikti fiskur og mausanum með matinn. Það er það? Já, ég var þess að miklu hægt að það. Það, ég á að vera í ammáli núna, sko. Bannaði físli í ammálum. Það var svo einhver sem bombaði, Kalli bombaði í hérna pabba ammáli spasin sem hann rækka alltaf heim. Þegar þetta ammáli, það var allt Kalla að gera. Spila á orðna, heima. Gústi, Gústi, Linda, Linda, Vækis, Hossa, Annari, Linda, Linda, Lúa, Linda. Jón Sóli, 100 mínútna maður til þessa. Ef ekki bara meira. Grann í talið. Við erum Palmax aðdáandi. Nú gútt sér beltið þessi maður. Þeir eru bara að halda honum í einu helmingi núna. Ég get ekki heist með þetta. Hvort að ég sko djöðu. Við erum prófa að setja fjórir á Völsung. Prófa? Já, gá hvað getur. Það setja bara 120. Já. Já, hann datta aðeins í gýrin, hann sigurpottingri skoraði 120. Hvað er mest sem þú skoraði reik? Það sé ekki bara tvö, ég held ég aldrei brotið hann múr. Mæsson hefur gert henni, jú, þessar þeir svar fjóður. Ég hef vitnað þegar við skoraði þrjú. Móti Tindastól? Já, óskaplega það er þarna og hún verður seint. Sko, ég var ekki með þetta sýst á því þá. Ég var bara, nei, nei, var ég skoraði það. Það er veit í þeim leik, já. Nei. Fylik skýt sem það var svo. Hva? Feilaðar á boltan? Nei, ég feikshjóttaði. Nei. Jú, víst. Nei, hún feilaðar á boltan. Ég feikshjóttaði og þrauma hann sínum mínut. Stefán Ólafur, hættu í höndanum hann. Jójó, góð stefnir. Hvernig getur við klappað? Ég er það ekkert vont það. Nei, ég er alveg andur sem góður. Viltu skipta vellinga það? Nei. Ert þú alveg að drepa þetta? Ég er náttúrulega ekki búin að vera með það við vössum. Já, bara þá að dissa það á. Skeptilega snúninga þarna. Sveipall yngri las það. Það var fótur á þessum. Sparkað fast eins og, jú, sigur maður.
Vilhjálmsson. Nærðin verið mynd alveg að ég... Já, já, hann næstu. Brosti. Brosti myndað hennar. Sjátt að sjátt alveg ráttinni við þessum. Ég var reyndar ekki að fylgjast með henni. Hérna, hvað hjá ég? Æ, ég misti... Þetta var enn og til sandin, já. Mætti að svolega mætt hann að... Það skipta hérna með Benja og Guðrún. Svo hann haggast ekki í markmaðurinn í stuttum. Þessi hvernig er bara allt í lagi með hann? Hann lítur að vera með... Stefán var frábær eigmaður fyrir markvista. Eini... Leikmaður heimi sem hefur aldrei klúður að færi einn og einn út Stefán Óra Kristján Lávar sem sá frábær leikmaður. Fara hann var ég hér með okkur. Ég er hérna núna. Var ekki til að búa þarna bara? Ég var líka til að vera bara heima núna. Já, horfa á leikinn bara inni. Var ekki til að búa þar. Ég meina að það er hægt, sko. Þegar svona höfast allir menn eins og við erum að taka upp sko, þá getur þið bara verið heima hvað sem er að horfa. Já, en ég meina það skemmtir þetta að horfa út og guðgöld sko. Getur þið tjekka hvað er margir að horfa á, horfa á leikinn. Er þið svona fjöld, þú getur þið sem tala sko. Ég er að nenni ekki að fara úr hönskunum til þess að það er að vera að sé það sko. Takk samt. Já, sorry. Nei, þú verður að vera svona þegar að fara að skora sko. Það er allir sér sigur í þessu leik. Spila að káfa, mjög virkilega. Hafna sko. Bolti er hérna á fjartönginni og Stefán Ólaf að berga sem fyrr. Stjep. Hjá hverju fáið þér að fara heim síðan eftir, ég er ekki að fara að valsa. Nei, ég er, það mun ekki vera hægt sko. Ég er Johnny. Beður ástöðu, þeir fá ekki langt. Nei. Nefnum að flauti núna. Sjó. Hvað eru þeir að sparka boltan á öllu? Já. Af hverju er enginn að saga henni á öllu? Ég sé engan, sko. Nei, sem ekki fljóttu bræði. Hvað er að ske hérna? Andri leikur á mannum. Bara Árni. Sjó. Getur það rúnt, það sparkið bulta þetta. Ég heyrði það bara. Hilmar, við þátti þessi aukast við það, það erum ekki. Skemmt þetta rík, haldur rík. Þetta er við. Bara pungsi hana. Það er skemmt við verðum við ekki hana. Áfram, áfram við. Nei, pungsi sem alltaf pungsi. Hérðu! Það er hér á seiði. Við getur líka bara skipt. Við getur líka skipt oftar ef þú ert það sko. Nei. Og setja hendunar í vasa. Nei, klára skandi sinn sko. Þetta er skipt líka. Þetta hefur verið orð. Já, heimskvæmsta skellir, það verður bara við kynast sneiði höfurlönd í þessu. Njöp. Það
gott trygg sko, það að beygja sig svona og vera í nýjum beygjastu. Er það? Já, það hefur alltaf hjálpað mér sko. Já, ég hef ekki oft hengið í kunginin. Er það alltaf vond? Er ég myndið? Er ég myndið? Nei. Hann er trú. Gerir tryggugræni. Þetta er mark. Hann skorar fyrir Völsunga. Það var ekki flóknar en þetta. Dísa skarki var ég að stöpa. Flottur. Sjá. Og við ítum að, ok. Og við ítum að, það var sér sjáum. 1-3. Mark maður in no man's land þess að þessu. Já. Hann búið að spila eins og nægja í dag. Já. Það er sínu kosti og sínu gata. Snöðu, þú veist það. Já, þú ert ekki að segja mér það sko. Þú veist alltaf það gamall markmaður sniði. Góður ég að láta að fara framhjá og svona. Já. Og ekki framhjá. Hvað okkur ertu að segja það? Nóðum það. Það er að gerist. Hún er 10:07. Hún er hóttur hann á. Já. Hún byrjaði hér klóðum 5. Ég hef komin hérna hvað kortur í 5 og eitthvað. Já. Það er enda búið að líða hratt sko. Já. En ég er nú bara að pæla sko hvað er. Það er allavega 20 minnur búnar. Sko, leikurinn var búinn hinn. Hann var búinn svona. Ég held að hann hafi búinn svona hálf. Heldur þú það? Hálf 7. Ertu alveg viss? Ég var ekki til svo fyrir. Nei, það var búinn svona 20 minnstri. Ertu viss? Já. Ertu nú alveg viss? Já, sko, ég er alveg viss. En það byrja hann ekki 5 með það? Helvitt, það er búinn. Það sé ekki hvertinn. Herra, ég tek þetta á mig. Ég er bara í tap, flottur. Já. Þú er á tvíklika, út mjög hljótar eða nærði því fyrsta. Þetta er bara í daginn sinni og hann. Sorry, snið. Til lagi. Bár. Herra, við erum allavega búin að stilla í 4-1, menn er að tala um rangstöðu hér. Já, var hann að byrja rangstöðu. Já, en þeir tóku mig hérna. Þú veist, það er ekki snúið áttu, sko. Það er ekki aftur snúið. Hver var það þarna niður hæðina, sér það? Nei, ég sé ekki hver. Það var gíska hver þér. Ég sé Pjössi Ljósmyndari. Pjössi Ljós. Eða Knúðsinn. En ekki þess að. Mjög er þetta að sjá úr þessar fjölaðið. Klára? Óf. Það heyrist hljóðið innur. Já. Það er alltaf, sko. Það heyrist ekki svona langt frá. Það getur ekki við. Á, þetta var ríka frum pjáðið þetta. Hva? Það skrjá saman, sko. Ætlar skúfa hvað kannski er búinn? Ég von ekki. Hver er alltaf að borða þannig? Ég var til í kaffi, sko. Bara eitthvað til að hitta kroppinn. Hella kaffi á tærni. Okkur Jónus að kjóla. Það lífið. Ég hefði alls að. Hvernig fekk hann hjóli? Hjólaði hann bara í snjónum? Hann var á hjóli. Hjólaði hann í snjónum bara? Já, hann er nægðið ekki Jónus. Ja. Hann er séttum, hann þetta var á hjólinu þetta. Við þurfum að fara sko, við þurfum að fara inn í hálfleik sko. Já.
Svo alls enn í liðinu að hana. Vinstri með þessu. Skítur að það hana. Góð pressa hjá Sigurpáli yngri. Herru, nú er ég að vinna með þennan tásu kvölda. Jaha. Já. Líka geta hjálpa þar, þú veist, útlit á tónum um útlit? Já. Er það ljótt á þeim með þeim? Já. Hvernig það? Tár neglinn er það? Já, ég er lega, sko. Mér er alveg svo. Það eru ekki andlið til náminu, það er alveg skipt núni. Það er að... Svo skiptir útlit þegar ég get alltaf máli þeim? Nei, alls. Það sé að það... Sigurður Már Vilhjálmsson, ekki fallegur maður. Hafna sko, sástu hann að bolta það? Já. Og þetta endaði með ekki, nei. Ah. Sá ég gerði hvað það var þetta. Ég hef ekki að vona að þið tekki svona góða 20 mínútur í hálfleik. Ég held samt að það tekki stuttan hálfleika þegar það er svo kalt. Já. Við erum náum að kíkja inn held ég sko. Skúfuna. Við erum aðeins. Við erum að sjá. Hvort þið sé skúfuna og hvernig við erum glöndað? Já, tjekka á henni. Ég hefði hann eftir tvo. Ég veist, sástu staðinn sem var á henni? Nei, já, svona, sjá ekki alveg nógu vel. Jónas er auðvitað áttan. Hann átti auðvitað lengi nú. Langlóf. Það var svona búið að skeri það, sko. Já, það já. Það eru fyrir fleiri, sko. Nei. Þú skerði ekki langlóf. Þetta var nett. Já. Erum. Hann nær ekki þessum bolta. Snæði. 7.15. Já. Sko, leikurinn byrjaði klón 5 á hún. Hann var 2.40. Þá var hún 20 mínútur yfir 6. Já, hann. Og svo er halvleikur. Ég var að hugsa 90 mínútur. Sem var svona 10 mínútur halvleikur. Já, það var 5 mínútur. Hvaða halvleikur? Það var hálfleikur að leikum á það. Já, það var svona 5 mínútur. Já, það var búinn svona 25 mínútur yfir eða hálf. Já. Þessi leikur byrja svona 5 mínútur, það er svona 5 mínútur hálfleik. Það hlýtur að vera. Já. Hver fóruðu ekki inn í hálfleik á það? Við talaðum þetta ekki. Stóðum henn út til þessu vitlýsingar. Það er ekki hvað sé í lagi. Tjekk hvað sé í lagi. Lagi. Með streamið sko. Já. Sjáðu Tryggva græna. Hann slúttar þessu á markið. Segðu hans. Segðu hans. En hvað er hér að segja? Kallar ég er í góður lýsa svona? Ha? Hvað, heldur því ég er í góður lýsa? Nei. Færðu alltaf mikið í nonsens. Ha? Þú færðu alltaf mikið í nonsens. Þetta er ég. Ég veit ekki hvað er nonsens ef ég var stöndið sport. Þetta var svo ykkur tífi, menn fyrir ekki að... Þetta er ekki að fara að reka mig á nonsens tífi. Þeir eru segir, koma, menn hefur með að æfa það. Þeir eru ólsegir. Jáp, það er þessu. Setja á ítapunktur. Nei, miðjupunktur. Hvað ert að græða við? Setja mynda enn á miðjupunktur. Thank you.
Tókstu ekki skúfugökuna með þér? Ég er búin með það. Nei, ég er að tala sko alla. Alla skúfugökuna? Já. Nei. Flóttu! Veitu? Aðeir! Nei, láttu mig að taka upp henni. Það komið að þér. Þetta eru kaffi dettin og við myndað hann og skemmið þetta alltaf. Herrið mér strax svo kallt sko. Shit. Anskotin. Æsilegur Stefán Ólafur. Þegar ekki hann í flengjaranum í gegn. Þessjó, það var svo ekki þér. Gægjaði bolti hérna. Stefán Ólafur eins og köttur í markinu. Prumpa? Ég? Ég er prumpan. Þetta heitt eða? Já, ég brendi með því. Á tóminu. Já, ég ætla alltaf að gemma þetta. Hverju eru ekki með kæ... Það passa sig á því, sko. Já. Það er verra. Stefán. Þetta er búið alveg 100% á hún, sko. Ég veit kannski inn og næ mér í meira. Já. Þú ert ég að taka upp núna, þannig að þú ert frjáls verða þannig, sko. Það er svo, nei, það er ekki svo kallt. Jú, víst. Það. Það er alveg kallt. Ok, ég skal reyna það. Þú getur farið, sko. Ég var kannski að íkja hann. Ég er með, það er póki inni, sko. Ég er með stakk í honum og það farið hann innan til. Nei, ok. Gleymdu því. Gleymdu hugmyndir í það. Það er alltaf að þekki í heimi, sko. Gleymdu þessari hugmyndir. Já, gleymdu þessari hugmyndir. Það var raun og með það. Gleymdi hugmynd. Gleymdi þessari hugmynd, sko. Jó. Heyrðu. Nú var ekki eins heitt, sko, en... Það er ekki eins heitt. Ekki kólunar svona hratt. Ha? Kólunar svona hryllilega hratt. Já, þú veist. Þitt eru örgulega orðið super. Hvað er þetta að gera? Alveg hennar. Yeah! Þú veist það. Það er hennar. Herra, nú vil ég bara flauta á þetta einnig. Hvað höfum við hér? Bara þetta. Og... Stefán Ólafur, við erum enn eina ferðina. Hei, Arnar! Hei! Ég er ekki aðtekli á því að Hilmar er í
tveimur gerðum af skóm. Hvernig getur hann verið með sokkana svona neðar? Það annað, hann í tveimur gerðum af skóm. Við skoðum það betur á eftir þegar boltinn fer úr leik. Hvað hér ske? Hvað? Dastu? Nei, ég sullu. Og dast. Fyrir færi. Ég get ekki skipt um stöðu sko. Og það frábær markastæðinu fyrir að við ætlum að skoða skóna þess já. Irmari, maður sjó. Hann í einum rauðum og hvítum og einum svörtum. Þetta sama tegundin á skóna. Þetta eru preddar. Já, þetta einleið. Þetta einleið. Maður sjó. Það svo mjög til það. Snæði, hefur þú eitthvað verið að unna með þetta? Nei. Jú. Jú, jú. Jú, maður hefur að unna með þetta. Það hefur sannlega eitthvað komið upp á. Það eru skemmtist. Ég segja þér það. Ég er aldrei hafa komið því að segja það er kallt svona kallt. Sko. Nei, ég ætla. Takk upp leikinn. Þetta er í. Það getur ekki verið holt fyrir mig. Hlusta á þig. Hér er Lára á flegið þær. Sett hann Almar Hannes. Hann er líka á flegið þær. Hann er þessu. Markmann kemur út. Fór illa fyrir honum áðan, getum vel í þetta skytti. Teikur komið hérna niður á mig, var held ég að spila fram í fyrirhálfleik, hafði ekki rétt hjá mér þetta. Við minni það sko. Hilmar í tveimur skóparum, eða tveimur skóm, mismunandi skóm. Er þetta kannski Hilmar Two Pairs? Er þetta hann, Hilmar Two Pairs, eða? Nei, veistu, ég er ekki frá því sko. Kanski. Æ, af hverju fekk ég mér ekki langlókuna hana, inni? Af því, hún er miklu meira virði, sko. Meira virði? Já. Af hverju? Hún er miklu betri. Já. Góð bótt. Hvað er það að segja þið? Markmann er komin í skólhöp. Benni setur hann á Hilmar. Setur hann aftur á Benna. Það er hann til sandinn. Guðrún mætir hér á svæðið. Það verður gett í Guðrúnu. Er ég mynda? Núna. Það er svo. Svo átti strákurinn. Ég var að tjekka á mér hérna. Sáttið það alveg? Já. Þannig er ég. Hérna. Þú verður að mynda leikinn. Já, já, en boltinn var úr leiksniðinn sko. Þú verður átt af því. Hérna. Góð boltinn. Hér er Almar Hannes. Næ, er ekki tíknætt Hannes. Þannig mátti ekki miklu munna. Nei, það mátti nefnilega ekki miklu munna. Það vantaði hársbreidd upp á Almar Hannes þegar á mörkinu upp. Eins og heitt talum mörg. Er þetta þetta? Sjá, nú er Káa með slóttið. Þetta er hraðilegur. Ég get ekki breytt um stöðu. Hvað er að ske? Á, ég hætti að segja þetta. Hvað er að ske? Mér er svo. Hvað er að segja þig? Það er betra. Hvað er að segja þig? Hvað er að frella? Hvað er að frella? Nei, þú segir það ekki. Þú ert að lýsa. Jó. Nei. Benum. Og hér, maður sjá. Það færi. Stefán Óla, hann er með einhverja 24 vörslur í dag. Hann er að bjarga sko puttunum. Hann er að bjarga þess að ég fá ekki hæpa þörmja. Ég þarf aðeins að smakka þessu kaffi. Það er alveg kalt, það mitt er alveg kalt. Sko. Það er vont. Þú veist að rjúfa mér. Hvað? Það er sjóðandi heitt kaffið mitt sko. Ha? Hefðu, mitt er illa kalt sko. Þetta bragðast eins og bara hesta pissa. Þetta er ógeðslegt að bragði. Þetta er ekkert svo slæmt sko. Hvernig drekkur fólk þetta? Það er enda ekkert svo heitt. Herri. Er Benni í mynd það? Ekki taka stóran gúffa kaffið minni. Það er þetta. Þú verður að setja heitt sig kom á lóni sko. Og mjólk. Já. Hér sjáum við. Bæt þáttur, skattur mjólk í G-mjólk. G-mjólk, já. Indislega mjólk. Herri, það er bara komið galsi í kallinn. Það er svona kulda galsi. Galsi? Í þig? Já.
Skemmtileg hreyfing hann, mjög leist vel að þetta. Þetta ekki gæðin sem fekk hann í fungi nú. Hefur verið vond? Dítra verið vond. Hérðu, hvernig talaði hann ekki bara búin að deyja? Talaði hann? Ég ætlum sé í sambandi. Já, já, hún var 72% Já, hann er samt, sko. Drullu kalt. Þetta ekkert eins og iPhone. Nei, það bara iPhone sem er frétt, með. Sko, á öllum sem eru ekki með iPhone að tækja þér að deyra ekki við kulda, sko. Nei, ekki nema kannski mjög, mjög. Ég fatta það ekki, sko. Síminn minn deyr við, sko, 10 gráð. Báðan hann bara döður. Já, síminn þinn er þetta drasl. Ha? Sjáðu, bennaði bara þannig, Hilmar, og hérna ég með þetta allt og nála. Vel var ég á Guðrúnu, segir Aðalsteinn. Við kýsa að fara út úr, hvað var að segja, Rúni hann það? Guðrúni. Síðan sjáðu sneiðasneiði, viltu gjöra svo alveg færa þig? Sorry. Hér erum við með olympíuleika hanska með sneiðin Vancouver Fékk frá, jú, frænda sínum Frænda sínum nokkrum Stefáni Ég veit ekki hvort við fengum þetta frá hún Nú Hann allavega var að þessum olympíuleika Já, já Frábær skíðamaður Var hann ekki svíi, sneiði? Stabbi? Já. Nei. Hvað þá? Íslandingur? Ég er að meina... Það er ekki svíi. Meggi, svíi. Þið ætti að sagði svíi eins og hann er svíi. Ég veit alveg að frændiðin Stabbi er ekki svíi, sko. Ef maður sjá þess neði náttur í mynd. Er ég fastur í mynd? Nei, þú ert ekki í mynd núna. Það var aldrei verið betur tekið upp. Ég ætla að halda þessu zoomi bara alltaf. Herri, horfður á fyrirleikinn í fyrirleikinn? Á YouTube eða? Já. Hey, ég var að labba hingað. Það var ekki lagi þetta. Það var ekki vel tekið upp. Það var ömulega tekið upp. Fólk var að kvarta. Og hér er færi. Og Stefán, hann er ótrúlegur, hann er köttur í merkinu. Ég hef aldrei upplifað svona marga vörslur eftir að fengið fjömar tósingur. Hvað er mitt hjá þurr Jansku? Fjórar? Nei. Jó, var ekki til að gefa mig 13. daginn? Eða þú veist, það var metið síðan eitthvað. Á mótið hennar Arsenal? Já. Það var reyndar 17. Ég gæti reyndar að trúið að Stebbi sínum fleiri núna. Já. Eða svona cirka 13. 13, mikil óhaup að tala. Ég veit, maður pælir í því. 13 vestu, það er ekki það mikil. Jú, það er reyndar til nú. Það er slatti. Í ensku úrvalsdeildinni alltaf, kannski ekki í yngri flokk. Já, það er alveg mikið. Almar Hannes tippar hérna í verðamenn. Ég er búið með mitt, hvað er? Viltu fá mitt? Nei. Nei? Ekki verið þá svona reiður. Allir að mæta á sveitaballið núna á morgun. Núna á morgun? Já, er það ekki morgun? Já, þetta er skringilega orða. Á morgun, föstu daginn, 8. mars, það er verið að spila, jú, Sneiði, Rappi, Gunni Ítlöf, Freyþór, Elli og Eyþór. Er ég að gleyma ykkur? Nei. Þetta er Völsungsbandið. Já, náttúrulega ekki Eyþór, sko. Nei, þetta er samt Völsungsbandið. Já. Það heitir, hvað? Þetta er ekki Eyþór í Völsungi. Nei, þetta er ekki Eyþór í Völsungi. Það var bara að taka það fram, þetta er ekki Eyþór Traustason. Þetta er Eyþór tónumbúðinni. Nei. Nei. Ég veit ekki. Það er miklu yngri. Já, heldur miklu yngri Eyþór heldur en Eyþór tónumbúðinni. Þetta er Eyþór í tónumbúðinni junior. En, Sneiði, hvenær opnar húsið? Það er ekki Eyþór í tónumbúðinni. Sjáu þess að markvöldi á þeimma. En, já, hvenær byrjar opnar húsið, Sneiði? Ég reyna að auðlösa fyrir þessum 90 mann sem voru orða. Ég maður ekki 11 eða. Gæti fengið 10 auk. 11 opnar húsið. Er það? Já, mætið 11. Og skemmti ykkur þrjóðskólaninn og eitthvað hlæra sem var þegar þetta. Þetta er styrtar. Þetta er til styrtar meistarflokks. Völsungs. Já. Kalla ekki satt. Bara. Það er bæðið það. Nei, bara kalla. Þeir eru ára ekki að næsa þetta.
er nefnilega að fara til Spánar í apríl. Nei, það verður ekki svona kalt þar. Nei. Nú var hann ekki. Ég held að það er aldrei að kalt á Íslandi, sko. Svona? Það hefur sjálf að vera eins kalt. Ég glaður að kæmi einhverjum á bekknum með teppa enda strákonum hérna. Það hefur að horfa á bekknum og það hefur að... Ég að fá frostbytt í tærnum, sko. Frostbytt í eitthvað sem að við vilja ekki gera grín á snöðun. Hva? Nei, ég ekki veist þér. Þeir sjáum við Hilmar. Er það ekki bara hæpa svona? Nei, tík. Ég tík hvað frostbytt er. Steppi allan að velja hérna ferðina. Kemur út á hérna frostbytt í og... Nei, það er ekki bara svona stingur í tærna svona, þú veist svona... Ég held þér eitthvað sem að vera að búna. Hvað ætla Steppi að gera hér? Hann rúlar hann út í Andra, fær hann aftur, setur hann upp í center sem Lára. Tekur ágætlega mót honum, missir, æ, við erum að tryggva. Við erum Benedikt Kristján. Þetta í pressinni, vinnur Ríkast. Skemmtur þetta, skemmtur þetta nokk. Herri, kameran á ferðinni sko, hún næstu við farin og búin að sinja þarna. Já, hún mjög fann. Smá batter, rána, veit ekki hvort þið heyrði þetta heimistofu. Þetta er kóngar að þetta. Það var gaman að þessi alveg. Nei, róa þér. Við erum ekki lengi kallt, sko. Róa þér. Þetta er illa gegga. Þetta er punginn. Það er touchið þetta, skemmtilegt touch. Já. Hei, setja ekki mikro pressa, hann grænir. Hann valsar. Inni markið eða eitthvað, nei. Hér þarf smá zoom. Það skal koma. Ekki þægilegt, sannlega. Ekki þægilegt bara. Hér er Benni. Það er svona sending. Hver er alltaf þeim kloppa, segir þeim? Benni. Þetta er Benni. Teljum þetta sem kloppa líka. Góður á boltanum, Tryggvi. Lára reynir að framleikja á Benna. Og sníðu hugmynd. Skjóttu, segir Steppi. Markmaðurinn framalega. Ha? Það var heldur á trásum. Já. Alls ekki klepp á múl, neina. Smá reynd í baki, sko. Já. Og ég er þar smá zoom. Já, zoomaðu hana. Hvað, heldur þetta ekki svona 20 minntir búnir? Sko, nú reiknum við. Þessi leikur byrjaði svona hálf. Ég man að hún var 17.15, nei 7.15 þegar hann hérna flautaði til hálfleiks. Já, ég sagði það var hálfleiks svona kvartir yfir. Leikurinn byrjaði svona 20 mínútur yfir, hvað er klukkan núna? Hún er svona 40 og 40. Við erum hálfunni með þess hérna. Nei, hún er bara 40. Já, ok, hvort er búið? Nei. Ha? 20 er búið. Nei, jú, hann byrjaði 20, já. Svörðsneið. Búin að 20 þá, cirka, já, þetta er hálfuna. Það er 40 mínútur. Já, ég veit að þetta er góður. Já. Mikið rétt, nei, sluppið þið út úr Escape Room? Nei, við vorum á síðustu. Voru komið þrautina, starfhæðarutina? Já. Föttuð að snúa við? Snúa við? Meðanum hana. Hvað meða? Heimspeki? 330? Þurftu að snúa hana við til að fá símanúmerið, sko? Jaha. Já, varstu bara ekkert með það? Nei, ég þeir setja Minecraft tónlist fyrir mig. Jaha. Já.
Ég hef að ráða tónlistum. Stefán Ólafur spinnir boltann langt fram. Ég á líka, sko. Maður! Ég var ekki til að, ég fann Finnland bókina, ég var svo sem fann hana. Já, heyrðu, við fundum hana, eða sko hópurinn. Og einhverja finnska bók og við töldum okkur bara að vera með þetta. Þetta var eitthvað ægilega erfitt, þú veist, það, við heldum að þetta var blaðsjöðu 28 eða eitthvað. Þegar við fundum það miðið sem stóð á 28. Já, Og svo var einhver miðið þar inni sem var á dönsku, eða eitthvað. Já, og við vorum að reyna að þýða það, þetta var bara eitthvað bull og við vorum engum nær. Síðan föttum við, sko, böfum við íspendingu, svona hálftíma setna. Já, heyrðu þeir með vitlausa bók. Síðan fundum við þessi djöfis bók og þá var þetta ekkert mál. Tryggvi segir við varnamanninn sestu niður, ungi piltur, og hann gerir það. Þannig að við þurftum að leita eitthvað upp og fundum við það hjá Vistin. Já, við gerum það bara strax í byrjun, sko. Jaha. Já, allir fattaði það bara strax í byrjun, sko. Eða, þú veist, var eitthvað að leita hann. Föttum við morse, sko? Já, já, við föttum það strax. Það var bara jörðin, eða, þú veist, örð. Já. Skemmt þetta, ég fann það líka, sko. Já, erindar, Kaspi, ég var undan. En að finna þetta var skrýmer sem á þetta myndar. Nei, þú ert ekki að taka upp núna, þannig, þú verður. Ég sá ekki hver skoraði en ég verða. Þetta var fatett mark hér með eiga það. Jesus, djöður bangs. Já. Það mætti alltaf að þetta verið bangs í lúk. Spennið hvort hann er að horfa, sjáttu þú þig bangs í lúk. Nei. Hvað er þetta að gera? Ekki. Stroka út. Já, rólur. Nei, herra, ég get ekki. Herra, við byggjumst velvinningar á þessu. Ró, hægir ekki eins og hérna sér. Sneiði niður með allt niður sér. Völsungar, þeir ætla sér ekki að tapa þessu leik, ég veit þar að þeir komu tilbaka. Ég hef nú séðan aðeins áður PSG Barcelona hérna um árið. Þetta er mjög vel gert hjá Barcelona. Já, Neymar, átti stólan þátt í því, leik maður PSG í dag. Guðjón Þór ætlar að gera það sama á hinn hann aðan en markmaðurinn ver. Nei, þetta eyðilagnist. Hva? Skiptum stöðu. Já, eyðilagði mig greinlega líka, mér var allt í einu svona kallt. Við verðum að fá til skúfukökkvætt. Ha? Við verðum að fá skúfukökkvætt, sko. Já. Hljótum við með að klára hann, sko. Já. Veistu hvað erum búin að standa hérna um? Ég held þessi. Næ, svo. Já, já, þeir eru að sleppa í gegn. Nei, nei, þeir sleppa. Opið hinum með hérna. Það er 5-1 yfir. Hvað er þeir að rífa sig? Þeir töpuðu 3-0 hérna á hann. Því miður. Hörru, stætti í lappirnar, myndaður. Nei, mynd núna. Hörru. Bóttir fyrir næst í okkur sneiða hérna. Í myndaðurinnum. Respekt. Respekt. Þetta er allt sem við viljum sjá. Já. Þetta er sem eitthvað snýst um. Líka sko. Þetta er, þeir eru að keppa móti fyrir. Já, þeir eru ekki samlega. Lyfti, Kristján, lyfti! Maður! Má sjá, Steppi, ætla þú að bæta höfðinu vöslu í sáttni? Já. Já, og annari! 44 vöslu röst að bæta. Frábær leikmaður, Stefán Óli. Efnilegur drengur. Fínt að sjá. Það er ekki reiðið, þegar við fyrir þetta. Nei, þetta er bara einhver leikur. Það er svo mikið respekt á milli þessar liða. Við erum. Ég hef verið reyður hefði einhver sparkaði mig í ja, þessum skiljulumstöðum. Já. Ég hefði bara sagt herðu vinur. Valsæði. Valsæði hérna. Tryggs og allt. Það er angur, segir Stefán Ólafur. Og Stefán Ólafur er dómari, leiksins. Þannig dæmir rangstöðu. Steppi dæmir rangstöðu.
En það er hann búinn að, já, frábær móttaka á Benna. Fær hann hér aftur. Það er bara í loftinu, sko. Já. Völsungar. Já, þetta er eitthvað. Ja, Steppi, dæmdu eitthvað. Steppi, alveg skiljaður dómar leiksins búinn að frábær dag. Veitðu alltaf Steppi ekki að dæmi hérna? Ég hefði dæmt hefði yfir Stefán Ólafur. Máni setur hann á Brynju. Brynja. Vinnur innkast eða hvað? Nei. Það er Kámen sem við þetta innkast. Skandal, Stefán Ólafur að standa sig illa með flautuna. Erum það að stela skúfukökunni það? Hver? Það er gæðið þannig að stela skúfukökunni. Nei. Banka á gluggann eða annars. Nei, ég trúi kannski að skanna. Við eigum að. Hann er ekki búinn að standa hérna út í 2 klukkutíma. Það er meira. Það er búinn að standa hérna lengur en hún. Já, já. Ég var þjálf á 8. flokk. Það er bara að veist það. Ég gera það morgun. Hvað? 2017? 6. Og hér er hvað? Er að bæta eftir vatnslæði safnið hjá Stefáni? Við teljum þetta, við teljum þetta. Já, við teljum. 45. 45. Máni með skemmtilega fótáinu hér. Setur hann á Hilmar. Steppi dæmir rástöðu. Enn að ferðina. Nú að sjá, takk ég aukarspunni. Láttu kökuna í friði. Nei, hefði alltaf að taka innkast. Steppi er bara aðstofadómur og Artin Jóhann tekur ákvörðun að innkast síðan niðurstaðan. Ég held að Andjóks vestastarf í dómarabransanu sé fjóri dómar. Skítkalla hliðalínu. Já, svo ættum við þjálfarana og niður. Ég held það sé fínt, spjalla við þessu gæði. Nei, jó. Svo kemur eitthvað mamma. Það segir bara einnur. Hvað sagði? Nei, okkur dæmdi hann ekki þetta. Það séð bara, ég í mynd þessu flaut þar. Það ég ætla að fá mér, kaffi. Þú verður að segja nú, mér að... Nú, það er örugglega frosið, sko. Þetta er orðið krap, ói. Kaffi krap. Það er bara freka kalt, sko. Kaffi krap. Það er einu. Djú veit, þá er ég til að smaka. Ha? Mistja því. Þú veistu að það er kalt þegar að sko augnhorninn eru að byrja að frjósa þess að það er mér núna. Já. Og ég er ekkert búin að gráta henni þannig sko, það kom bara hraki. Það er loftinn. Þau eru bara svo grýlukerti. Já. Bara ef að. Hér eru einhverja 35 ára frost. Ekki. Þú gaf bara ekki Stefánunum, þú átt að vita betur. Þú gaf bara ekki Stefánunum. Það er ekki boði. Steppi bara stóð að skora annar mál. Stóð tískriðandi sem maður segir aðeinsku og varði 46 verstur í dag. Og ætla hann að bæta það einnig sann við. Oh, rangstaða. Hérna, þú voru að dæma. Nei, hérna, skrifa þetta. Ég ger þetta sko. Ég veit ekki hvað skoraði, það var einhver hérna. Hvað, hverju, já, ég er að íta hana, já. Þú verður að íta með skininur. Vellingarnir virka ekki. Við höldum að það sé 10 mínútur eftir. 10 mínútur náttúrulega fór ekki í gang, heldur núna. Það er alltaf leið. Hvað er þetta að gera? Ég getur því bara úr. Ef að myndast neð hana þegar hana, boltinn út af. Flott tekning hjá Guðma. Hvað er músin? Hann nú? Hvað er þetta spá, drengur? Ertu ekki að greiða þetta? Jú, ég er að greiða. Þú verður að fara á hönnskólum. Nei. Tekur ekki málsneiðin. Allt er hægt að vilja fyrir hendi. Hvernig ekki annað það neðið? Menn átti alltaf neðið þegar maður heim. Hefur hvernig? Það er hvernig miklu, sko. Já, það er auðveldara í tankan ákveðin punkt með neðun, sko. Sjá þetta. Búm. Þú veist ekki að voru hann sko.
Hilmar hér bara alltaf niður vinnur boltan. Spila hann á Gumma. Gummi. Þetta er ekki Gummi. Nei, þetta er Sigurpáll yngri. Já, já. Fyrirgeðu. Ég sé ekki, ég er að horfa í kameruna, sko. Já, þú veist að horfa að leik. Spila hann minn á miðju. Gengur ekki upp. Ég var sæður upp öllin, kamamenn. Þeir eru 1, 2, 3, 4, 5 fyrir aftan miðju. Valsókanir fyrir fram að miðju, skulum við sjá. Það er kalt, menn eru að meiðast. Menn eru að meiðast. Já, það er kalt við löftum. Við sjá, hér er... Já, einhvers konar krampi. Ég er ekki að grínast, mér hefur sjaldan verið, já. Ég held mér á nú oft verið kaldara, sko. Tærnar, það er einhvern veginn, er auðvöld að ráða tærnar, sko. Það er ekkert svo slæmur. Rúnu, var svo, var svo henni gott. Og bjóða kaffi, snæðin. Mjör? Já. Það er kalt. Kaffi er því kalt, sko. Býtur við? Það búi. Eskeri! Það búi. Við verðum bara að summa á mann leiksins. Veldur mann leiksins nokkast? Það er ykkur í Káa. Það er svo sem skoraði bangurinn. Býttu? Hann fær. Hver á það? Snöggur. Það væri sér hér. Skoraði þessi bara? Þessir hérna þrýr. Þessi þrýr? Já. Við höfum þetta hérna. Summum á Valsumsbekkin. Má sjá. Já, við verum að hætta. Ég kann ekki að hætta. Við erum ekki að taka þetta saman, sko. Ég kann ekki að hætta. Hello. Ég kann ekki hætta að læst til mig. Segjum bara að það má hætta að horfa. Já, stoppi að horfa. Hætti að horfa. Bara stopp streaming. Á ég að gera þetta. Þú? Jóttur. Má sjá, má sjá, má sjá. Hvað, stendur ykkur tíma? Já,